wa wazifumu leo ndabwani nkhani yake kuzana ndi mkulu ushu. Mkulu amene zina yake ndi Jabesi. Jabesi amachokera ku Malawi komweko ku Balaka. Mkulu ameneyu akulira kwambiri chifukwa cha mkazi omwe ndi mmene zilili. Jabesi anayamba kugwisa ntchito TikTok mu chaka cha 2025. Wakhala kugwisa ntchito mpaka anakumana ndi mkazi amene ali Tuonge. Ndi Tuonge anamvana mpaka na chibwenzi cha intaneti chinayambika. Akhala kucheza kwa nthawi yayitali. Kenako anamuza Tonge ndopangire passport. Anampangira passport china chilichonse mpaka na Tonge anakaonekera kwa ndani? Kwa Jabesi. Tonge yonso analochokera kwawo kumene amachokera Jabesi. Ndi zinali zophweka kwambiri kuti anthu apange banja. Kenako Tonge ananyamuka kubwera ku Joni. Atafika ku Joni wiki yoyamba anakhala limodzi. Komano Jabesi sanayambe kumugona mkazi uja. Anadikira kaye. Kenako tsiku lachitatu anayamba kugonana ndi mkazi uja chifukwa chakuti mkazi uja ankafuna apume kaye. Kenako ambogwira ntchito sanapupulume. Ndalamba ogwira ntchito after 3 days Tonge anayamba kudwala. Jabesi analodabwa adwalanso bwanji. Mwina mpoti maulendowa muziwa kale ochoka dziko lino pita dziko lina pali zinthu zambiri zimene amakumana nazo monga ngati madzi aku Joni ena akamwa samamva bwino. Nkana anthu ambiri amagula madzi mu mashopu. Kenako Jabesi anati mwina mkazi nditengera kuchipatala. Mwina mpoti nyenga kunoku ndi yachilendo kwa iyeyo nkani akudwala sanayizolowere. Atafika kuchipatala kuja anamuza muziwa chani bambo. Mkazi wanuyo alibe AIDS. Aja ukafika kuchipatala kuno asanamba kuthandiza amapanga kaye check AIDS ngati uli ndi AIDS. Imene ndi must akuyeze basi. Mkaziyu alibe AIDS. Koma chimene ali nacho ndi mimba ya mawiki awiri. Jabesi ya mawiki awiri tsono Jabesi anati zikhala bwanji. Tsono mkaziyu wangobwera kumene sanathe wiki mkomwe koma ali ndi mimba. Zikhala bwanji. Anayamba kumfunsa mkazi uja. Mkazi uja ananena zoti enzonali. Mimba ndachoka nayo ku Malawi kubwera nayo kuno. Ndimona ngati zimene zisizachitika. Suzazindikira zoti ndi mimba. Ndiye monga mukudziwa zoti Mulungu akati no iwe sunganene yes. Ndanapangidwa expose. Kuchokera ku nthawi imene anadwala kwa 2 minutes ija. Kenako Jabesi anamuza mkazi uja zochani chabwino ndibe nawe chifukwa. Tangozisamala kaye pang'ono kenako ndiutumizanso ku Malawi. Uzitani uzibwerera. Anati chabwino. Anavomezana amakhala limodzi amangulira zakudya mkazi uja amanjesa chimozimozi amampitisa kuchipatala. Komano chimene chinapangisa kuti nkhani ikhale yosekesa kwambiri ndikuti mimbayo sina ya chibwenzi chake mkaziyo chakalekale. Mimbayo inali ya ankolo ake. Mkazi uja ndamene anampasa mimba. Ndipo pamene pajapa mathawa kuchithawa chibwenzi chake kuti chisaziwe zoti walenga mimba ya ankolo ake. Ndi zimene zinachitika. Ndi atantumizanso ku Malawi. Ndi pamene naululika kuti ero azifumu ndi ndangobwera ndi nkhani ndi cholinga choti anthu ena ake mutengepo phunziro. Akuluakulu mukatenga mkazi uchoka ku Malawi choyamba musanayambe kugonana nawo pitani kuchipatala mukapange check HIV. Kuti mkazi ali bwino pitani kuchipatala mukapange check ngati alibe mimba. Kenako pangani banja. Chifukwa chokuti anthu ambiri aku Malawi timangotengana banja layambika silimakayezesa makamaka ku nkhani ya magazi. Nkhani imene nabwera nayo lero ndi imeneyo. Chonde akuluakulu tengerani phunziro pa nkhani imeneyi.